Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam tayo ang nagpailinged iti nagan nga Ofelia, manipod iti probinsya ti Quirino. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ilinged naklatan iti nagan nga Ofelia, taga Quirino provinsak, ket pakaragsakan mi unay a makadanon ti signalyo dito'y lugar mi. Kaya't kumet nga ibinglay ti pakasaritaak, nga iti kaano man, ket jakon malipatan. Bueno papagayam, intay dinggan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Ofelia. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Rabiin, Ofelia. Ingka maturugan, tamasapa ka pa'y amapan ijetsendaan intun bigat. Nanang, Siya kunti manguray iti anak ko. Sigurado nga min anabartak manenday jay asuma ang pait. da kayo ti maturugan, nanang. Ang mga nukumaro manen ti rikriknaan nyo. Saan arumbang agpuyat kayo? Pudno, abalay ko na ito'y pagnanaudan tayo. Ang napalalo tibain ko kan ka, Ofelia. Ne, apay ko mga agbain kayo kanyak, nanang. Anya ko mati pagbainan nyo. Kasano? Nilando nga anak ko ti lalaki. Isu kumati rumbang amang isakan iti pagbiagyaw asang kapamilya. Ang baliktad mat. Sika tinakakaasing aglaklako ijetsendaan. Tapno addala pagbiag tayo. Mairamraman akpayan akatugangam asup-suportaram. Gapo iti kasasaad ko. Nanang, saan kayo nga agsao iti kasta? Da kayon ti maikadwa nga inak. Amoy mat nga awanin dagiti dadakkel ko. Basta mabainak ka. Gapo iti aramid jay anak ko. Day tala agbarbartag ti araramidan na. Pudnaw amaki construction matsag paminsan. Hanggang amin amat gadan na. Dagiti barkada na ti agnumar. Nakakaasikan, Ofelia. Nanang, husto ko man. Saan kayo nga agsaupay? Idi nakikalay sa akan nilando nga anak yo. Inkarik nga itirigat kan kinawa. Makibinulig akan ko na. Katday tati aramidag. Iso asaan kayo kuma nga agdanan. Oh, mangan kan lando. Amo kasaan ka pa'y anang rabi eh. Talaga love na kanya, bakit? Aghasam ta, inuray na lang aroda na si Mang Pet. Naipapudot pa yan dahito yung kanak. Ay, mangan kakit din. Tain ka agdiram mo, sabay amaturog ka. Tapno di ka agat arak. Sigamat, pagdiramusan nakpailaing. Saanan malaminak ngagdiramos, bakit? Ang mga numakalambrayak pa eh. Adayin papudot ko adano, mapagdiramos mo. So adi ka madanagan. Kasta aya, Ofelia. Agyaman na ka. I love you, bakit? Halang arodan, mangan kan lakay. Mangrabi ikan, tagdiramos kan. Kalpasan na, maturog kan, taadalo mong tirabi eh. Masapaak pa inton bigan. Ay na, mabwisit ka talaga iti asawa, Ofelia. Naglaing nga agino. Iso nga idirabi eh. Talaga nga in double lock ko tiritaw mi. Binaybay ak naturog iti kanang jay loko. Anya? Ay una yun. Di ka lagat na asyanan? Anya kumaga po ang asyanak na yun. Sang kaibagakkan ko na asar dengan nanti aginom. Tano ag sakit. Saan lang nga iso ti kaasi. Mairaman kami pa'y apamilyana. Ngam natangkan ti ulo na.
Iso aday jay. Talaga ang naturog itiruar ti balay mi idirabi. Talaga adyak limukatan. Ay, mamartag mo ti asawa. Ngamjak ka ba ulan nga aramiden kan kwa na tinaramid mo? Ay na, Ofelia, no pampanunuyan tayo ti kasjeng aramid ti asawa. Datayo ababae ti kaasi. Agruamda no kwa. Ay, Agdumata talaga iti ugali. Saan nagbalin kanyak ti kinabartag ti asawa? Kat no saan latang agsardang, ay talaga nga isoblit kininanang na. Nana, kinuyog ko itay ni Apong anapan ng irwar iti pensyon na. Nakitsenda kami matan. anya? Nangalaan nyo nga iti ginastos yung anak ityenda. Iti pensyon ni Apong nga irwar na iti bangko. Ay sus, katno ar-aramaten na ti pensyon na para iti agas na. Apa nga imanugot ka amak ityenda kayo, anak ko. Imbagak mo't kan kuana, nanang. Ngam ko na amabain ka no amakipang panganlatan. Nang runaket, saan ka numot ani tatang timang mangged. Hanyakat ni apong mon aya. Maalatay nakasarita. So katak tinagastos na iti panakityendayo. Taaramaten na dayjay para iti agas na. Iti lang sa bauti kayat ko, bakit? Isulat tanti igupag. Apay ngay. Ita tamadlaw anak kainom kalaan nga simmangpat. Iso pa'y ti kaawan ganas mo amangan. Idento ta kadagiti kalabas analaos ti bartak mo. No sumangpat ka. Napigsa ka amangan. Baliktad sa. Basta dahil ito sa bauti inluto masidahan ti kayat ko, Ophelia. Kalpasan na, maturog ako. Agdiramos kan tupay, tanang idadangak iti danom. Sige nga, Lord, bakit? Ala, ta igupa kong ti sabaw ito inluto. Ne, Rico, si kamot gayam. Adda ka din ni Pari Lando, Ophelia? Ada ije siled, nakailad, madikano tirik nana. Anya? Ket no adda saritaan mi adda kami kumatimang tarimaan iti ipapariper ni Tata Insyong iti balayda. Ah, kasta aya? Ah, Rico, tinasayaat. Umunag ka pa'y, tainak ayaban ni Lando. Sana na, Ophelia. Basta ibagamlatan na sumaruno ijay ayan da Tata Insyong. Umuna ako ni Jay. Tay supay ti magapuanak. Ha? Saan mo nakasarita ni Lando? Saanin. Basta ibagamlatan as sumaruno ijay no kabaalan na. Hanggang no saan. Mga laklangan iti sabali akadwak. Ibagam nga urayak aginggat pangal daw. No jak mauray, mangala akon iti sabali akadwak ngagtrabaho. Masapol nga trabaho aktan eh. Napagsaritaan mi dayjay ni Pare Rico. Anya, Anay ko. kasano nga rod ang makapagtrabaho ka, kat kastama ti langham. Dandanid di mo matkabaulan ti bumangon. Masapol nga ikagumak, Ophelia. Ani. Oo, makitang. Kunak tumat nga minkat. Lakay, saan kan amapan? Tinasayaat, mapantalangan at patuktor. Tapno maamuan, noan niya day tarikrik naam. Saanan, Ophelia? Diyak kaya tagpa-doktor. Isupay ti magastos. Ay, nalando, umanugot kan. Saan ko maanatangkan ti ulom? Ang mga no kumaro day tarikrik naam, no di ka pa'y laag pa check up. Panag ko na, masapol nga ipantayon iti ospital ni tata. Isumat nga rod ti kunak anak ko. Natangkan mo ti ulo na. Di na kayat ti dumngag. Sabalin at talaga ti mapaspasamak kan kuana, nanang. Kanayon nga agaso, gapoy ti sakit ti tiyan na. Anak, Oh, dayjay manan nanang. Agas asog manan. ala, anak ko. Inka ije balay da Rene. Ibagam taar kilaan tayo ije tricycle na. Masapol ang maipanan ni tatang yo ije ospital. No, kasta, na-confine nila kayo mo? Wan, Sonya. Maikadwan nga aldaw na ije ospital. Siyak ti agbambantay iti rabi Ti anak mi ti adda ijay, nukas to yung aldaw. Ay, una yan a sakripisyong, Ophelia. Isumit la ka na yun kang agtuglit mo po. Jakmat mabalin abaybay anti panaglakok diti tiyandaan. Dahil tila ang ti pangalalak iti kastusan mo. Daytan, ti bagbagakan ka, Ophelia.
O, anya nga ita, sika, ti marigatan. Naimbag nila kay kuang tanagbuteng. Aginom latamat, ngam ijay langan balay. Naimbagkan ka, ah? Ay, anyat sakit nila kay mo anaduktalan dagiti doktor ayan. Kimaro jay sigod a sakit ng ulcer. Gapo iti nalabas a panagin inom na. Ada internal bleeding nan. Iso analaos ti rigat na. Nakasya dumikarti sakit na. Ay, sus. Anyan? Ala, sapay la kumata maagasan pay nila kay mo. Sapay la kumata saan pay anakaro ti sakit na. Kumusta ngay ni Lando, Ofelia? Nakaron ti ulcer na, nanang. Kunati doktor, ano na sigod, agimbag kumapay. Anya? Kaya't ka di asawan day taa. Diyak kaya ta panunutan. Nga dadakas ang mapagtang ni Lando, nanang. Anyan jay anak ko. Natangkan tumot ngamin ti ulo na. Nanang, saan kayong agladingit? Ang mga nuan niya ti mapasamak kada kayo. Diyak lamalapdan ti bagik, Ofelia. Maasyanak iti anak ko. Di kay agdanag. Saan ko abay bayaan ni Lando? At daak nga asawa na. Aywanak ni Lando. Antingayag. Nang rona ita. Tadakat nga rot sakit na. Talaga ka di nga iyawid tayo ni tatang, nanang. Kapilitan, anak ko. Tani, dakalan ti kastos tayo dito ospital. In promissory note ko pa'y nga road, di korang itibil tayo. Una yan. Anak, ita tamasakit ti amam. Kidawak ti tulong mo, ha? Nanang. Amumat asan arumbang amabaybay ak ti panaglakok iti tiyandaan. Dajila ang tinamnama kapangalak iti pagbiag tayo, anak ko. Di kay agdanag, nanang. Tulungan kayo. Kasanon ngayon adanton sarap ko iti pagadalan. Saan ta pa'y panunutan da ita, anak ko? Ti importante ita, matulungan nak, bayat nga awan pa'y laang klasem. Asikasunta ni tatang mo. Ophelia, bakit? Masapol nga ang tumarkan iti agas mo, Lando. Oh, apay nga agsangit ka. Kasano, kat napalalong tirigat mo ang mga sasikaso kanya. Manipot iti inruwarda ko ni hospital. Lando. Mapabanog ka una yan. Mapankagla ko iti tiyandaan iti aldaw. Kat apaman na sumangpot ka. Asikasuan nak. Anya nga rod ngay. Agasawa ta. Isu arumbang laang aramidak ti responsibilidad ko kas asawa. Ophelia. Nadyak ko may nabuso ti salunat ko. Sa anak ko anak pa nagkakastoy ita. Lando, di mo ay ayan ti bagim. At dalang ako mapso ti pakinakam mo. Agina na ka. Tapno agimbag ka adagos. Agimbagak pa nga ta. Marik na gamin. Anakarkaro ako mapsutak. Kaslapay kit din. Pangasim, tadi mo ituloy no anyaman ti pampanunutam nga ibagalan to. Bastag paimbag ka. Para kada kami, iti anak mo. Napalalo gaya man ti kinmutuan ni Pari Lando, Ophelia. Nakigtutak pa yan nakakita iti langana. Rico. Nakakasim ti kumparek. Jakla impagaro. Aga po iti panangabuso na iti salunat na. Kasjay itan tinagbanagan na. Saan mi na maisubliti na palabas, Rico? Isungar aramidak lata itan ti amin akabaalak. Ang mga sikasukan ko na. Mari Ophelia.
Nariga ti sitwasyon mi ita. Ngam ika gumaak nga aklunan ti amin. Kan ika gumaak apatib karan tinakam ti katugangak. Kastamutan ti anak mi. Ophelia, balasang ko. Agyamanak ka. Oh, apay nanang. Agyamanak iti kinasingpet mo iti anak ko. Agyamanak, tauray no saan na nagbalin a responsable nga asawa. Kat aramidem lata ti obligasyon mo kenkwana. Nanang, saan nyo na panunutan dayta? Naibagak idi. Agasawa kami kanilando. Katrumbang laang nga ipaay ko ti responsibilidad ko kas asawa na. Natangken ngamin ti ulo ni Lando. Anya ngay ita. Kas jayan ti kasasaad na. Saan tayo na maisubliti na palabas, nanang? Iso asaan tayong agsaw iti kasta. Isagana tayo laangan, tibagi tayo. Kapalan, Ophelia. Marit nagdayda. Pangasim, Lando. Saan kang agsaw iti kasta? Talaga. Marit na ako na. Agyamanag. Pag-awan na kuma. Pag-awan Lando. Diyos ko. Nagsalungay-ngayan ti asawa ka. Awanan ti asawa ka. Awanan ni Lando. Nupay insagana kung tibagik itikas jay apagteng. Nalaos lata sakit tinariknak, Mr. Lonely. Gapo ta inayat ko itinapudno ti asawa. Itilaksid ti amin ang nagkurangan na kanyak, idi si bibiyag pay. Malaksid iti dayta, masapol ngagbalinak ang natibker, para iti katugangak, ang masakit matlaeng iti daydi akan ito. Kastameten kini Janin nga anak ko. Sumagmamanon atawan tinapalabas, ngem na lang tupay laeng itilagip ko ti amin. Ket no sadino man ti ayan ita ni Lando, sapay la kuma, taaguli maken. Tuy pagayam mo, Ophelia. Pagayam nga Ophelia, umuna iti amin, agyaman kami ken ka, iti panagsalaysay mo. Maysa ka a martir kunak kuma. Ngem saan nakamet adangdangran ti asawam. Ngem talaga adayawag ti panagayat mo ken kuana. Gapo ta na ibturam ti nagbalin nga ama ken ina ti pagtaengan. Tapno maisakad mo laeng ti pamilyayo. Ammok ngagpaay nga inspirasyon daytoy apakasaritaam kadagiti dumdumngeg. Ket maminsan pay agyaman kami ken ka, pagayam ko. Bueno papagayam, ingkay nangagaan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan nga Ophelia, iti probinsya ti Quirino. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kin insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, ken iti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ti ingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.